Aðeins starinn hinn, hún var ekki búið alveg stór. Was that? Couldn't stop either. Þú setir í hann. Það er bara að setja í hann. Það er bara að setja í hann. Það er bara að setja í hann. Það er segur þegar hann kemst í hann. Nei, the year is in smile. Yeah.
bryggjuna, Jói. Það kom ekki hnútur hérna. Já, fokk, það mjög slæmt, sko. Hérðu, það mjög... Hnútur. Annars hefði þetta ekki farið. Það urrið að veistla. Ætlar þú að handla kameruna? Hvað tók hann, Sturla? Hvað? Hvað? Ítti eitthvað svarta. Monstersk. Sterkir anskor.
Þessi komið kortir síðan hann tók. Já, ég get að fæta það, ég er ekki að stóta það. Þessi eru bara þeir. Þetta er orða meiri 10.000 fiskur. Já, já, hann er það bótt. Ég er með 10.000 tveim.